Buddhānaṃ jīvitattā na dekkha kenaci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi sampannakatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi sampannakatassa buddhassa bhagavato natthi santatta hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni, natthi dvā natthi rava, natthi abbhutaṃ, natthi vikāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi sampannakatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītante buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ ametaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayāpīḍānaṃ ekamahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vācehi paripūjhehi. Tassa kāye visā nagameyya, udake nalageyya, aggi nadaheyya, nānābhayaviko na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catūhārako, na ummaṭṭakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamhaṃ sālo mahāsālo sāliṭṭhe mahāsāliṭṭhe, bhugge mahābhugge, sampatte mahāsampatte, vuḍḍhiṃ gamita maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ vuṭṭhe avuṭṭhe, gandhavve agandhavve, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, iḷi miḷi tiḷi miḷi, yorugge mahāyorugge, vuḍḍhiṃ gamita maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ diṭṭhilā taṇṭilā maṇḍilā rogilā gaḷalā dubbīlā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena jayo te hotu saṅkappo. Sādhu, sādhu, sādhu. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkaso yaṃ parūpagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.